Yun ano. Wala nang gagawin. Release na naman yung bata. Cancel. Cancel, ano yan. Oh. Pagpunta lang sa plan yan. Lapoy ko ganito daw na. Oo, kala ko dadalong tondo. Puta. Yung pagkakong. Oh, dalong linisin ah. Dami mong linisin. 10 years yan. Oh. 10 years. Oh. Pintoy, tapos nang linis. Oh. Oh. Mga buhay Pilipino talaga oh. Good. Oh. Ano sabi? Take your time. Take your time. Oh. Okay. Siyempre, basa pa man yan. Hindi pwede yan. Basa pa yung ano, fully top. Okay. Uy, yan na. Ay, ata, loading. Wala ka bang i-memorize yan? Always. Always. Okay. Isa dun, ano ah? Ha? Antinero. Oh. Shout out sa bagong kamit dog. Antinero at apay. Timing ano eh. Timing. Okay.